Iko. Ayang khar phaimani. Iko. O ma. O ma. Acha. Takarjala Sumit ta bo na. Bo si main hari da, bini yago da naidi, rwnai to hai kirjaka. A mangnwi no, o mangnwi no, aborok mwrwngnai rok no. Mwrwngnai da? O kuna, o kuna o mangnwi tongnai mwrwng, o kuna o tongnai mwrwngnai da bo? Omo bung tamo? Omoni mung Bikos. Omoni khe? Nondo. O, wngko Bikos bai Nondo. Iko, oko khoja leka gym khaima rok yang. Borok kirjak oro tong tongkha ta na? Omo khe iko doga sobai lai khe tei phai kheno. O, omo khe Sumit. Ano bunai rok iko obo thana PS ni, Jompui thana PS ni case khaimani report. Nono bunai rokno nwng case rwkha? Case rwkha. Bodin case rwkha? Tini. Samni, samni bumung mention khaikha aro? James. Tai? Tai le rwjakya. James no simi rwkha ta. Acha, tai rok hwnkhe norok aswk kwbangma borok samani ki kok borok ni bo phunuk sidi hin rom. Se gana khlai phunuk paila gana khe. Mokha case rwmani receipt copy. Jompui thana o case rwkha ta? Hwnkhe tei khe bumung tangwi naliya. Nwng do video khe do bo bo, bo bo hwnwi sao hwnkhe tei rok khe tamo bumung naliya? Abo application swiphuru rwjakliya ta bumung bongni hwnkhe. Je main no chwng sai rwkha hwnkhe ba o main no je sakha no borok tei alka 17 jaga no hinwi chwng rwliya ta, bo aro main hwnkhe James se. Hwnkhe o bahai Jompui thanani police rok samung khai hai de ma tong? Narak bwla borok khainai, borok nuk, o je media ni kono nugwi borok no uanajagwi tongkha. Obo munusuni bumung kwlailiya bo ma, abo bo tamo kosok hai se nugwi tongsi bwle. O bumani obo hai khe bo hai de ma rwng sokha bwle hinwi thana rok o borok porjonto chwngno sai rohoro. Thik ase hwnkhe. Hwnkhe nobo do norokno phunuk paikha, chwng tabuk o bujakmani jaga thangwi nailainai rehab center o, bo jaga bukha, bo khe bukha biyang di kharkha, abo norokno phunukgani. Omo khe bo bujakmani nadi. Mokol rok phati bai khe ko. Phikungo. Omo khe phikung bujakmani. Khiklang rok wngkha phunukliya. Tongsiting. A khiklang somjajak. Iye thai rok tongbai. Obono rehab center, Sumit, je mokol phatri bujago hinwi himani, yaktwk somsarwi, bokhorok phatri, kwbangma thwi kwparwi bujago, oron chobwi bujago, yakung somsarwi hinwi himani, obono o rehab center. De drugs chanai rokno tonmani jaga. Omo wngkha yang khe Takarjola, yang hwnkha khe Jompui. Thik Takarjola ni phaikha hwnkhe yang Nobo Sodar Para, Jompui malai sin swkang, right side o, no, debra side o phaikha hwnkhe no obo malai sinai phari. Bahai khe bujakha, tangwi bujakha, borok bujakha, o bunai rok sabo. Obono chwng borok ni tamo kok, chwng abo nailaino. O rehab center hwnkha khe obo hai khe nungnai puila o. Phari. Oro camera tongo. Oro joto kisu wngkha hwnkhe oro joto camera o kanai. Camera kakha, camera tisakha. Yango phorki kwnwi tongo. Yang te phari, do phagiri, boss. Nini bung sagat do? James Debbarma. Acha, nwng no o Sumit no bu hwnwi nai bo to kok silai tongkha. James no ano bu o joto kisu nwng mangsi. Nwng no borok oni jaga ni ringwi buru o. Obo hai khe bo silai tongo tei item to mother mani bwthana bagwi ni borok bukha hai ta. Abo hwnkha hwnkhe bo bujakmani karon tongo. Da twiwi twis tan bai sinai bo. Tamni bagwi? Kharnani nogo manwi nwngnani. Hwnkhe agi rogo kharnani bo chesta kha khaikha? Waisa khaijak, kharmaliya. Acha, bo tongmani jaga phunukna da? Bo tongmani. Yango. Bono boro chomwi ton. Tak phiyoknai borok. Yango tono do. Oro? Oro tono bongno. Acha, yango tik tik tong. Oro tongmani tei ko. Line ekdom borok kuplung tongmani. Acha, omorok khe sabo? Omorok. Amono, edik no. Borok aphuru khari thangbai khe mani, omorok da khari thangbai mani? Omorok kharliya. Omorok hamna naikha. Borok kharna mungjakya. Hwnkhe total 11 jona tongmani, noi jona kharkha tei khoroknwi se manjak si hwn sa hwnkhe. Tei khoroknwi manjakha. Khoroknwi manjakmani Sumit masa. Bo to iko yang, yang twi kokha. Ang sawon. Borok yang twi ja khar. Yang twi, yang twi, yang twi kharmaliya. Dogar sajak yang khar. Yang twi kharkha do. Yang twi kharkha. Acha, thao himla, bisingo himla. Bongni no office wngkha bahai, puila malai khe. Oro CC camera tongo na? Acha, joto. Aborok grill riya kho. Acha, omo rwjakya? Tabuk logi logi thepai naka. Tabuk rwgo na? Oro gas tongo, duita gas cylinder. Hingke tai tamo tongkhamu? Oro da man phaikha, mamui to songsar nang le bongno. Hingke o abo dugar tok phaikha. Je tongmani to phunukha, je camera o phunuk. Acha, o jaga da bongno ton? O jaga ya, o jaga room o. Acha, omo khe khulogwi da man? Amo khulokla. Chabi na. Ayang borok khoroksa bachai tong do. Na. Hari. O jaga o, o borok rok ton baio. Ekdom aram. Oro total koi jona? Total aphuru, total koi jona aphuru? 18 jon na? 18 jon. Hingke? Aphuru. 18 jona kha o? Borok bai 11 jona sini sabla sa? Ihi, kharnai rok to 11 jona. Total le je borok tongmani aphuru 18 jona. Kharnai khe total biyang twi khar borok bo, o bahai khe kharkha biyang twi? Yang ni simi thangkha. Yang ni simi thangkha to. Omo swbai. Omo, o jaga borok masa main bachai tongo. Aro bo bachama jaga kitchen ni borok tongo. Je mamui rok songcha rwnai. Hingke bongno yang hapsani. Phat se khe thangkha, o dugar to soi maliya tai. Hingke phai, haikhe thangkha bo. Haikhe rwkha. Borok khe yang tam nongkhor? Nongkhor ya, nongkhor ya. Bongni rules kwrwi oro nongkhornani. Kharna bagwi nongkhorkha. Bujikha? Hingke? O, oro room o tonmani, obo nor tala siri tonala sa? Tala, tala rwjak phano mamui songmani mana hwnai abo. Haikhe mamui songcha rwmaya chwng. O, yang phaikhe do. Borok kasi mai che diba? Yang phaikhe di. Oro do borokno tonman jaga do. Hingke oro 18 jona tongo. Oro tei tam tam tong? Gas cylinder tongo. Oro gas kwrwi. Hingke norok om tam bai kholokmani? Oro khe gas kwrwi. Norok om tam bai kholokmani aphuru? Obo jaga o manwi humani mai chaya da bongno. Mai cha rio do, kaisa ko o. Tam swngkha ma bo? Chosmeno mai cha rio. Mai cha rimani paikha. Borok hubaikha. Na phaini phaimani. Khwna phungo to mamui song. Borok mai cha bai khe oro tonwi rio. Oro tonwi rio. Borok khe borok su. Oro su bisingo bathroom. Phele yango. Acha. Yang phungla. Yang phaila. Yang sap tong. Kisa nongkhola. Yang phadi. Yang phungla. Oro toilet. Thik ase himla. O jaga o, jara o jaga o phainai patient rokno o jaga tono. Yango, yang tei kuno bwlam kwrwi nalai kharjaknai. Hingke borokno o jaga mai cha rwkha hingke borok o jaga suo, hingke oro tonwi rwtha na. Ulo o jaga ni piyangno phaina phaio. Norok phaina phaikha. Khwna phungo songnani. Hingke khwna phungo to nangnai belai songnani. Hingke norok mai rwman khe direct da phai rw phai naikhe bo mai khe rw. Dogo khulogwi da oro simi tuni klang. Abo o dugar phiyokjak hingke. O amo sojaknai sob somoino. Abo sojak chan swkang yango rw phaikha. Mai cha rwna ta. Bongni kharnani je muchungwi tongo, borok manwi nwngnani muchung tongo, jesa khe phano. Nogo thangwi manwi nwngnai, manwi phalnai phulnai bebak tongo oro. Sob kwtal kwtal sob bai jekta bokhorok tingya ko. Hingke 11 jona milwi yang twi ongkhor naikha. Thanglaikha gra gra khe. Horni koita rok wngkha na? Horni 10ta. Horni 10ta o thangkha. Acha, hingke aboni pore? Yang twi ongkhorkha. Do puila do borok kok chaplaimani norok saimanya tong. Borok kok chamani rok sai tongma? Kok chamani kun saimanya. Ke horni borok khe sao 8ta khe 9ta rok wngkha na ne? Aphuru kok chap khna je abo thangkha kwrwi kha je manjaknai. Thangkha abo o Sumit no. Bo sata 8ta ni simi. Hingke do borok puila tam khlai gira o jaga o? Oro masa bachai tongo do. Bo swkang thangkha. Bor thang. Yang ongkhorwi thangkha. Dugar narak tongkha bo haikhe. Obo. Obo? Hingke? Ongkhor bai khe je kharnai rok. Omo to, omo thangma khle dugar phiyokjak to. Hingke eng himla kisa phunukgwi nai. Kok laikha. He, yang tei phaibai kha? Phaikha ble. Borok dol dol ta? Phaikha. A Sumit bujaknai. Da khojak oroni. Hingke bebak tongo oro tihajak. Record tongo. Hingke harka, nongno harya da oro, nongno harka na, bebak tongo. Phunukha. Harwi mangni aphuru kirijak bai kha. Daja harwi tongkha rijak sinai, tanjak sinai. Yang daga laikha, ang ayang narak tongo. Omo sojak da phuru? Sojak, saichung narak tongo ang. Hingke swkang maya bo. Lok rijak da? Lok rijak ni, ang bo aswk khe bisas ang phan, mane jodi ang dagar kha, tai phiyok maliya borok abo. Nini staff rok tai biyang thangkha phuru? Ani staff rok bisingo tinjon hapkha. Chobwi tonkha borok. Sab sab tong aphuru nini staff? Aphuru Bikos tongo, Nondo, Bipul, tei bad baki yango Surop. Orte tongbai, orte tongbai? Or bad baki kwrwi. Thik ase. Tabuk kisa kam. Aboni pore hingke? Aboni pore yang gas bai rwlaikha, tisa laikha. Gas bai oro bokhoka? Yang phaikhe le do. Gas khe borok borok mankha? Gas o jaga, bongno mamui song charimani. Acha. Tei gas kuplung da? Gas kuplung ya. Gas buksa sabo tisa gas? Kisa tong khota gas to. O gas sa bokho. Joton, joton, joton balaikha. Joton tam tam naikha boro. Gas, da, hingke tai iko. Tas kam mui, kathi, kathi. Je manwi gym khaimani ang gym khai bwla. Oro toni tono. Ang bai no khar kangke waisa rwnai hinwi. Oro toni jakha. Aborok bai rwkha. Yang daga laikha to dugar. Omo hwnkha khe phuru rod kwrwi ta na? Aphuru mo kwrwi. Tin da thepa? Omo miya thepa. Haibano, haibano swkang maya. Aswk omo khe bomo, omo sim da rwjak? Omo sim rwjak. Omo koi khe gas ni mari nai do. Omo hai khe rwjak ta na? Hari omorok ses koi bai khe. Omo hai khe sojak na? Omorok koi bai khe. Omo to yang twi sojak ya kun phano. Ayang kaisa si clip. Jodi ang dagar tong ya, ek phung bai blap. Ang dagar ya khe. Omo khe kada kakha? Kakliya, kakliya. Borok benti khar khe se kas kakya. Kakliya ang gang seplai rwkha do. Gang seplai khe camera nukya kemno. Rwkha tan rwui nai. Oro gas cylinder kwrwi jiba. Yang rwkha. Koi phung rwkhana yango? Astobar rok rwkhana. Jephuru astobar rwkha. Kagwi thangkha, yang twi borok khaikya. Da to tong bong yago. Ang yang twi khe haimani. Borok yang twi kharsi mali, yang twi sima kharsi na? Yang twi ma kharkha. Om pura blapsa kak thangkha? Kagwi thangkha pura blapsa. Kun khanya kwrwi khe mo blapsa kak thangkha mane. Ongkhorkha jotono. Kwrwi khe mas ban duijon manjakha ta kun mote khe ang an dol wng ring bai khe. Erok khe biyang twi khar thangma khe yang twi dogla twi kharkha, biyang twi kharkha. Yang twi thangya, yang twi borok tong. Yang twi. Bebak yang twi. Haile do. Biyang twi kharkha nai gina. Hingke yang twi do mas ban kharsi maliya na. Yang twi maya, yang twi maya. Do. Biyang twi kharkha nai gina. Yang twi bakhlai kharbai khe ta na. Omo kakha do. Adini horo to swnam maliya. Phung ai swnamkha. Loge loge swnam rikha. Omo rok khe omo rok tokma mari ta na. Iko tok, iko tokma mari tongko. Haile yang biyang twi kharkha nai gina. Ayang twi bakhlai bai khe horono. Biyang twi. Yang twi bo thangkha. Yang rod romwi thanai bo thangkha, rod romwi yang bo thangkha, yang twi kona twi bo thangkha. Thangbai khe akis kwrwi khe. Tei biyang twi kharbai khe. Biyang twi kharkha tai. Yang twi rwbai khe. Yang twi thangbai sio na? Marak liya na? Marak liya. Bumung kaisa phaikha, James. Hingke Modu khe sabo? Modu iko. Phaikhe bas, yang phaikhe. Hingke tei kaisa Moing hingman khe? Abo nogo thangjak, rest najak, kisa yathek dukhu manjak. Acha, adin tamo wngkha de sakla? Adino wngma khe borok kharnani hinwi plan mane khar, o songkhoka do borok room ni, hingke ano call khaiyoka, yang phaba tis phaigra di hinwi, hingke ang bo phaba dopar gabra thui tongmani ma phaikha. Hingke phaimani ang o jor sokphaikha, yang phai o jor jandala o sokphaimani da bai se ano se ulta khitar hingke ang usului ma thang rwkha, yang twi kaso naimani, yang twi bo kaso maliya, o yang twi khari thangbai kha borok. Hingkha khe nuk phaimani Sumit no, o aro kwlaijak nukha. Hingkhe Sumit no oro tubuwi tong tonglaikha, hingkhe chwng doctor twlang thanglaikha, police rok phaikha, Jompui ni police rok phaiwi. Bini je kwpalogo. Acha, tei kaisa, doctor ta sadi, hingkhe norokno butharnai hai rai serai kubui kok ta sadi, aborok khe sab sa. Amtwi, amtwi khe sanai kwrwi. Bini kok abo. Bini kok. Chwng bono doctor twlangkha, nwng je wngmani kubui kok sadi, hinwi sao bono. Hingkhe bo se kok banogwi sao. Bini nokni borokno khe norok tamo khobor liya? Bini nokni borokno to chwng already horo sahojak bini ma phaimaya, saichung hwnwi phaimaya. Bo bo norok khobor hoya, buini yak twi se khobor mano hwnwi sabla sa. Ehe, bini ma already khobor manjak. Bo number call khai? Bo number call khai kha nwng abo? Sabo call khai? Bini ama. Ang abo call khainai tongmani no. Bujikha, hwnkhe oro problem wngwi rwkha. Jotono ho ho wng tongbai kha. Paran borokno nwng kisa ukoto khaina nangnai ble. Thana chan swkang. Paran borok bini amano swkang sai rwkha. Chwng parents no tai lum khe no sao, kok jekunu khe sao je khe bono. Borok mai chariya chariya hwno. A dino hapung hatai sik nawi muya chagwi bai thaska tang thang. Kharna hwnwi. Hwnkhe norok o doctor o soi sakang khe nokno bwtharnai nai se nai domki rwma rok. Amtwi, amtwi rok kun kwrwi. Amtwi rok kun kwrwi. Bono je wngmani kubui kok sadi hwnwi sao chwng. Sumit no je wngmani kubui kok sadi doctor no. Wngkha Takarjala hospital o GB refer twlang di hwnwi samani norok khe tang twlang ya hwnsa. Chwng aphuru center o phaiwi chwng thanai hwnwi phailaimani se. Hwnkhe norok teisa Takarjala phunugwi painai center tubui teisa bulai phikha hwnla se bel rok bai. Hi abo chwng bono kun khaya, chwng bono tubukha bithi pai tubukha chwng, bithi pai tubui bono bithi charikha, bithi charikha, bo sao bithi chariya hwnwi, bono bithi charikha, bithi phun phunuk mano norokno. Hwnkhe tei khoroksa, bini logi tei masa tam sab chwng khamo? Ramthar, Ramthar. O Ramthar khe biyang thangkha? Tasing twlang thangkha, kaham khe twlang thango. Camera puila phuru, puila phuru hwnkhe bini babu phai phuru norok malai rwna soya hinwi khwna bwlasa hai da? Ihi, tak malai rwkha, twlangwi thangkha kaham se. Puila phai phuru se? Puila phai phuru, puila phai phuru ni, puila phai phuru mas kaisa kaya ko bini. Komti se, tini se, Tini bini babu phaimani puila phaiphuru ta naphani phaiphuru malai riya hinwi khwnawi borok thana thang case rikha hinwi khwna ta. Ramthan da? Ramthan bini babu. Tak thang bole? Puila phado bo tabuk da phaidarap naki phungo bo da phai thangkha? Phungo phaiya, phungo phaiya, tak se phaio. Tak se phai tang talang thangkha. Bono le bahai bo bujakha bole? Bujakya, camera tongo. Bo kaham no? Kaham khe talang thango. Kunu spot kwrwi? Kun phano wngya. Khe bujakma khe Sumit simi se bujago? Sumit simi se. Bono khe sabo aswk bukha mokol rogo phatri khe? Abo wall rogo je bini bokhorogo je obo mani hinkhe wall o se nango bini abo. Bono mokol rogo hwnkha hwnkhe thwi kwparwi buro. Kebo buya abo hai khe. O khiklang rogo, yakung rogo khe? Nangkha bo abo wall rogo. Hwnkha hwnkhe abo ani bo iko ano bo phusungkha bai se bo a phusungkha twi tongkho iko yakungo bumani ano. Acha norok bo a room o da romwi narakha naikhe yang phataro? Yang phataro se bakhlai phaikha bo. Bakhlai phaise ma romsio bono. Hwnkhe norok romwi se paikha hwnkhe bahai khe wall rogo nangwi teisa kuk phikha? Bo already se wall o kajak, wall o kajak ni se bo tola o kwlaio. Hwnkhe aphuru se manjago bo. Hwnkhe o bini omo hai kha wngkha bara bekereng rok hwnkhe bahai khe bai baikha? Baya bini abo baya. Kaisa chuksai tongo hinwi man ta? Baya abo. Abo robon kha dukhu mankha khe o kwlai kha hwnkhe ba kisa misa dukhu mankha na abo. Nwng khe mwda ma bukha? Ang buya bono, phungsa phano buya ang bono. Phungsa phano buma kwrwi? Buma kwrwi ang bono, Sumit no. Hwnkhe nwng le? Ang bukha. Nwng bukha? Ang buma khe bukha do. Aswk bo je sama hai khe buya. Je ang o jaga ni ang phaikha, da bai rwkha oro. Omo khe nono bo da bai tanmani? Da bai tankha. Mane pakokha ta haini lengkha na andra gundra ba. Rwjakha ta, ano bo nukliya, kono nukliya, pakokha. Pakogwi ni ang sekpro rwjakha ta o jaga o. Thwi roi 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 hai khe ani bo o jaga o. Oro do pajona, staff pajona tongna le? Hwnkhe o pajona bising sab bukha bono? Pajona ni bisingo, pajona ni bisingo. Abo jotono se hai bai sio. Hai phano aswk serious ya. Aswk je bini maswk ya. Phatarni borok no khe sab ringwi buru? Phatarni borok pho phai? Phatarni borok phaio thik no do, phatarni borok phaio. Hai phano kisa local ni je aborok ma phaibai khe ta jokhon tei grill se bai tongkha. Jokhon tei khana Sabo ring hoka? Ang ni ring horo. Sabni ring hor? Ang ayang ni ang dolong ring hoka. Tei bad baki je moyen ma chongno ring kha ta. Borok phai tisimi romna ro borok aswk kuno koya. Tobo sap sap oko. Abo to jaga yang phaising tani area kwlai bwle kisa. Acha. Hwnkhe to bo kojak sinai nyo abo. Hwnkhe nwng sim da ma bo tei nini stam bising khe bunai kwrwi da? Stam ang abole saimaliya sap sap bukha. Andar gundra bwle kisa borok gang se bwle. Takarjala ni tubi buya? Buya, buya, Takarjala ni tubi buya. Acha. Takarjala ni tubi khali swngkha sap sap tong. Amsong. Tei bising dai rwkha. Biti phulman, biti phulman ponyo tongo sino record. Tei kaisa bini ama je gotha nangmani tang dino phungo phaiphuru. Bini ama no khe norok tangwi phungo malai rwliya. Bini je Sumit ni bini ama naphani phaimani. Chini aphuru problem paiya kho. Je kharwi thangma rok. Bo jaga tongwi khe borok. Amorok chwng semiya kho kun phano. Hwnkhe bono to swng nangnai bwle chwng bo jaga tongkha borok. Chwngno yang Sumit no se tangwi rohorliya. Iya bagwi bono swngna nango chwng. Borok bo se problem main ya diba, bono swngna nango. Hwnkhe kari no nang bwle chwng. Tai buini buma phoro chwngno chabrwi tongkha, biyang thangkha. Phaiya hwnkha to chwng norok dus ma chanai. Chini thani chiri kwlang bwle. Chwng ma naichungnai. Hwnkha sarigo rohornai hwnwi ang saka bono. Ang sarigo rohornai nongno. Swkang puila kari pebwi gina. Hwnkhe sarigo haikha, sarigo hai twlang thangkha. Acha, puila phuru hwnkha khe latha chikon tete bai se bujago, kunu spot kwrwi kaham se hinwi banwi tong hwnla. O jaga o je latha kwrwi je chikon chikon. Ambai je mano ambai da so tongo hwnkha ma rwnai bwle. Da hai khe tep tan sinai. Samni totra cho cho ya. Kun semiya kebo. Bo si main, da khojanai bo si main. Chamung nungmung hamya, mangso, tok bahan phontam rok ma chao, mangso rok ma chaya, tai rok le thokya thokya. Mangso ma chao, kucha ma chao, mangso ma chao, jotono ma chao. Sapta wai bwswk charo? Sapta dui bar charo. Tam charo? Tok bahan. Bo sa wngkha 7 mas ka paikha, wak bahan ma chaya khuni sao. Wak bahan ma cha khale aro birthday rogo ma chaya da. Oro se? Oro kemni birthday ya kho, oro sema balai khole. He, o jaga o bwswk balok kha? O jaga chwng bongno tumani, March rokni simi chwng na. Wak bahan rogo se song? Wak bahan songo, birthday rogo song ta abo wak bahan bai khe charwnai chwng abo. Onek tabuk kg ya diba abo dam ya diba. Sapta waisa phano masa? Sapta hi abo birthday hoite ba clean time anti rogo chari bo chwng. Atwi simi masa na? Tok bahan, tok bahan bo samani kun 3 piece ya. 4 piece hoite ba 5 piece. Akon chikon chikon ya kotor kotor tongo. Chamung nungmung rok kaham no hai? Chamung nungmung kaham no. Tasing ko ang phunuk rimano o jaga mai namar onek kwbang kwbang onek chari wang. Nwng bo aswk buma kwrwi. Hwnkhe bo bo aswk o mungko dewalo mung bar bar thutani kok ya he da. Hwnkhe nini sta bo aswk bula buya hwnkha hwnkhe bini aswk dehero spot khe bahai khe wngkha bo. Aswk mokol thwi kajak, deher somchajak, bebak thwi. Bo je samani je mokol thwi thwi kok atwi si kok mane abo thwi ya. Abo thwi, thwi rwjak kha, thwi kwchang kha jephuru daisekna phuru biyang biyang rwjak kha da doi si kakliya bini yakni. Nini yang tabuk debran mokol, yagran mokol pura chaksai thangma khe ang to bwskang nai phaikha. Amo thapra rwjakmani wngo. Abo to ulo hamnani moton swingliya ta. Abo hamo. Bahai nwng le bono kisa chuk chubana da boni hamtani? Tabuk ano Tabuk norok do o jaga o oro do je kobor rok hospital o hwnkhe je hamya rok sogwi nai. Omtwi rok do je kobor no sokphai nai hai da. Hwnkhe nini oro bui hamna bagwi se rwphaimani hwnkhe omo khe nosto wng thangkha hwnkhe tangwi nwng khe tamo sana muchung? Ang to buchiliya tamo. Acha, hospital rogo do je rugi rok se sogwi belai bohok sama rok, kwsa kulum gwnang. Hwnkhe nini oro do je drugs chanai rok, bokhorok thik kwrwi sokphainai ta. Kobor, kobor. Hwnkhe nini oro do hamna bagwi se phaimani bui. Hwnkhe omo hai khe nosto wngwi bujakha, tokjakha. Nogo tep se derai sogwi sio. Obono twi tamo sana muchung? Abo bo nogo derai sogwi mani abo bini thani se. Chwng to kaham khe tonkha. Borok hothat sa bokhorok hamya. Jephuru hamna se muchungya. Am hai borok wngkharo. Norok buya phano, khaui yakui phano, khiklai phano tongna nangkha ta buya karwi. Man ta, khasi phano tonmano bo je lengtai khe bujak hwnya da. Tamni bono lengtai khe bui tongna sa. Lengtai khe buya je camera tongo, bebak tongo. Kono lengtai khe buya kebo. Acha. Da twimani karonwi bini abo belai wngkha. Hwnkhe khe bahai bono chubana da bini aswk sori khoti wngkha, borok do financial bo crisis, borok je samani mote doctor phunugwi miya, bithi charwi miya bahai rok. Tabuk ani bo problem wngkha. Baksa nogo sogwi ya kho. Buma bupha chabrwi tong ano, ang to ma naichomnai ble, ani rang khorcha khaino. Ani bo rang thangwi tong bini bagwi no. Total koi jona kharjak wngkha tabuk? Aphuru noi jon kharkha, dui jon marakha 11 jon ni bisingo. A noi jon tabuk phano manliya kho? Nogo bo sogwi bai kho? Nogo baksa sogwi kha, tei bad baki nogo sogwi ya kho. Koi jona nogo sogwi kha? Nogo aat jon, saat jon aro sogwi kha, tei dui jon sogwi ya kho. Hwnkhe tei rok hwnkha khe rutukjak ta? Chwng no rutugwi tong sini. Nwng khe thana rogo oro borok kwmai thangbai khe se saikha? Ang saikha, logi logi hwnkhe no thana ni borok phaikha. Thana thangkha ang. Thana thangwi je kharnai mung, buphani, hwnkhe tai bini phone number, jotono ang ri kabaikha. Acha, hwnkhe borokni je tongmani, aro tongmani, borok bahai khe tong phunukla do? Borok room phunukla? Borok room se? Borok je tong tongmani. Yang kaham khe chakri do. Tabuk tongnani ko. Borok je tongmani oro sabo sabo tong, bahai khe tong, bebakno thwi je tongwi ko nadi. Thwngwi tongo bo khe, omo khe nadi, obo khe tongo. Yama khe nugwi tongbai ta do. Hwnkhe aphuru a somoi gothona wngna se swkang tam bahai khe tong borok kisa phunuk si de bo. Oroni simi phunuknai swkang. Borok ni a je gothona. Koi tarik gothona wngkha mo? 9 tarik. 9 tarik o. 9 tarik o. Obo borok doga sabai se swkang ta. Obo camera chair. Kaham khe nai tong de norok. Borok o jaga kharnani ready wngjak. Ang kisa cut ma khainai. Haikhe nukjak glak. Oroni simi wngnai. Tei kisa cut khai nangnai. Khaidi. Iko borok aphuru to tei kisa bathakla. Om borok nung nale. Borok no mai se bai yakoi. Naidi o jaga koijon tong? Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12. Tepsi bango. Yang koijona, yang charjona. Panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13. Tep tong kho 14. Tei bang khuna? Iko na masa kharka. Chol masa kharka. Kharbai kya? Kharbai kya? Kharka, kharka na de. Room o tong tong ma atomsa kharlai gla sap swng kharka bo. Sisini. Phali yang, phali yang, phali yang. Abo Sumit no. O puila kharna? Puila kharna ya, abo khe Sujit. Second. O, doglam twi phatsa khar thanai se. Abo ko Sujit. Abo Sumit saka ta. Acha. Iko, obo Sumit kwrwi ja. Gana o phaikya bo jephuru dugar ko phiyoknani pungphuru. Tarpore mo. Om bai omo mokol tal khaiye khardi hinwi. Omo swkang thani hinwi sake. O aswk tongnai khe sabo bo? Omo Sumit. Takarjolani o bujaknai. Mo khe Sujit. Mani phalnai mo. Tabuk kharsinai na? Kharsinai ko. Jephuru dugar phiyoknai. Iko nai tongdi. I biri nwng tongkha do, Sujit dang khamo? Sujit, Sujit. Sujit. Iko. O Sumit bujaknai khe mwnwi tong na? Tei rok thwi tongbai. Zoom khaini kisa zoom. Tong hakin tong di. Zoom da khaiman na hakin tong sidi. Nuk tong. Hey, sabas. Tabuk clear khe nai tongma di. Iko phaikha masa ayangni. Kharbai sinai na tabuk khe? Sab swkang kharnai tong do, iyo Sujit na? Omo khardi hino, omo mokol tailu. Kharka, chol. Thangbai kya, nadi. Brum bai khe nadi, obor khe, nadi, obor khe, na, dorga se nangya. Khariya haite borok. Abor, abor hamka, hamjak se. Iko morok na khe, omo khariya, omo khariya, omo khe. Ek, dui, tin, char, panch. Khariya. Khe borok khe tang kharna muchungya haita, nogoron tongnai haita. Hi, na latrine bising masa. Tabuk se nujak phaio. Ba, buko morok khe nani kun singya lasa khe khariya. Aboni pore tamo kha saga do. Mo khana naimani no. Bor do room ni pore tei kaisa room tong khule. Abo phunuknai. Abo phunuk sidi. Taba phunuk sidi. Ayang khe darok. Ayang khe darok khojalai sinai. Ako tei kaisa room sogwi pore phunuk sidi. 9 tarikh o. Oro khe da khoja pai sinai to Sumit. Kisa tan nangnai do. Tan, tan ni. Borok mamunya hanai tabuk uko mane maisa rwbai mani. Nai tong do. Kisa khulok nai. Khulok bo to si yang khaikhe. Nai tong ni. Omo khe mai mui tonman jaga da? Omo de. O jaga i mai rok oro mugwi tono kisa misa helep ta. Acha, o ata kaisa boron je room tongmani arang khari phaikhe oro se phaini na? Do. Phai tongna boro? Nai tong do kaham khe. Kotor khe khlai rw sidi khe. Poriskar. Taba yang khari phaimani ho se nukjak phaisinai naro. Bo dagar jang khe. O, iko. Ready ang. Kaham khe nai tongbai do, mokol chikha khe nai tongbai do, ulo korobano. Iko. Ayang khari phaimani. Iko. Da khosaka. O ma. Da khosaka tan chin tan nai khe bo. O ma. Sumit, Sumit. Acha. Bujang nai. Takarjala Sumit ta bo na. Bujang bo si main. Bo si main hari da bini yago da nai ji. Rwnai to hai kirjaka. Samta nai si bokaro. A mang nai nyo, a mang nai nyo, aborok mwrwng nai rok no. A mwrwng nai da. O kuna, o kuna o mang tongnai mwrwng, o kuna o tongnai mwrwng nai da bo. Om bung tamo? Omoni mung Bikos. Omon khe? Nondo. O, ongko Bikos bai Nondo. Iko, oko khojaleka gym khaima rok yang. Borok kirjak oro tong tong hata na? Omo khe iko dogo sobai lai khe tang phai khe no. Maliya. O, omo khe Sumit. Om pai khe. Om pai khe do. Mo da man phung. Acha tang ya pai thang kha to tin aswk ta kat da khairja. Borok gang kholobwi rwkha. Gang seplai rwkha ta borok. Mane gang seplai kha to nuknai. Camera o gang seplai rwkha tai nai maliya. Aboni pore hingkha khe tam tong tei. O room. O room o ang naragwi tongmani kisa phunuknai. O anyarok bai man ta. Anyarok bai man nukjakliya tu kisa. Tang kha narakha ang. Omo kisa cut khai nangnai. Oro 9 tarikh o. 3 number. Phatsa gang seplai rwkha ta borok hai khe nukjaknai belai dagar laima rok. Gym ni manwi tisa uni duar swbai laima rok. Iko iko omo kisa tongkhor teksa ma sotonai. Obo khe ma tanai jo. Ang khe kisa yang anya nai tongma ta. Hingkhe yang bongno naitwi twi. Bisingo ang sok. Tongkho di, wngnai khe. Tak dang khamu, tabuk le na. Tei kisa tanai nya. I naiphuru, naiphuru. Tongkho, tongkho di. Ang nai tongkha kisa. Anya nai tongkha ta. Anya tak kwrwi khe bai thangkha. Wngnai khe do, aswk kwrwi. Tongkho di. Kisa, ang kisa uko wngwi tongkha. Borok nugwi bisingo, iko iko. Acha. Ang phatsa khe. Ayang guluk guluk wngkha khe nwng yang tongor khe ta na? Camera nubuka. Acha. Nwng khe ayang go. I camera nubuka ang iko, ang hai tongkha, narwgwi. I borok ayang lathiri tonglaikha. O room bisingo wngkha khe borok guluk guluk tongkha ko tabuk James wngkha khe naisidi oro. Doga chabrwi tongkha ta kok ya jat wngkha. Ongkhor maya jat chabrwi tongkha ta ang. Khulok maya jat borok. Borok yang twi phai si maliya ta omorok nani. Norok o dogan no ta yang phunuk lai do. Iko iko yang phunuk bri. Iko dogan no hai khe wasing ton tong lai khe ta na. Yang phai de. Yang phai de. Omo khe oro tubukha. Hingkhe norok omono pura hai khe ton lai khe ta. Ang dagari tongkha ta bo. Yang twi ongkhor nai phoro. Yang twi lathi rok lai tongkha. Ongkhor sinai hinwi. Ongkhor mali. On pore hingkhe tam khe phunuk do. Amo pore borok bo kisa gang seplai rwkha do. Oro bo omtwi condition. Hingkhe dagalai tongkha ta chwng. Hingko. Chwng call khailai tongkha. Dol ong call khai tongkha chwng. Pai thangkha. O jaga gang seplai rwbai tarpore omtwi thangkha bo. Yang twi kok mali. O kuni kisa hingkhe tang phlik thangkha do. Gang seplai man phano andro gundra tongnai wngla sa. Ihi obo omtwi khen kao. Tabuk oro gap tongo do. Jephuru current kwrwi oro gap. Andro gundra kaya kuno current se kwrwi hingkhe tam kaisina sa. Direct oro ni oro bahari thang sinai khe bo. Current se kwrwi hingkhe bo oro andro gundra bai khe tongna ba gang seplai khe pura so off. Pura andro gun i. I. I, current bai cholio. Taka chwng. Abo khe chwng oro tongnai rok tamo ba o ang se nukjak tongkha bwle. Oro chini dol rok se nukjak tongma khe bwle ba kotor khaila. Thik ase. Nukjak tongbai khe joto. Omo khe chwng ta chini team phainai rok tini o jaga phainai rok. Sab sab phai tongo oro nukjak tongbai khe kaham khe chakla. Acha. Do phunuk di. O Ramthar hwnmani Sumit bai baksa bujaknai. Bono oro kwrwi khe nale. Oro kwrwi khe talang thangkha, taisingo kaham kwrwng khe talang thangkha. Tongri kisa phunuknai. Bomo Ramthar. Ramthar dang kamo? Ramthar Molsom da? Ramthar ko, Rangkhol. Ramthar mong, tamo? Rangkhol. Rangkhol. Tei swkang na? Obo, obo. Tongrok kisa kaham kwrwng khe talang thangma nai tu. Mo samni parents? Bipul ni sile na, kata si yango. Iko, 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 iko. Ramthar kaham kwrwng si. Bom Ramthar? Oh, o chair aswk tongnai? Acha. Bini dehra kunu spot kwrwi? Ihi, kun kwrwi. Acha. Abo do bo jodi no spot gwnang khe bo do saklainai. Mwkhang rok kun da kwrwi? Kun kwrwi, kun kwrwi. Bo bujak liya ta, kisa phano bujak liya bo? Iko. Kaham ase, kunu wngya. Bono bini baba tlang thangkha na? Tlang thangkha, tai tubuliya? Tai rohornai hinwi sao koyek din nogo bahai nai gina. Borok khe manwi use khaimani gas cylinder bomo? Iko mo. Omo to chikon, omo bai maliya. Omo bai rwkha. O kotor bai se tango? O kotor bai. Paile liya, aswk to rimaliya tubo. Or tam kun phano or gas kwrwi khe da? Or de. Or kite kisa tongku, bai hai tongku. Tam ta kun phano dep kha mo, ko? Omo gas omo kwrak ble kotor jok sai. Kun damage wngliya? Buko? Omo? Oh. Omo khe wall bokhong man ta na? Omo kak thangma kya? Gomo hanchi kwchai tong sili so. Omo swkak rwmani chakha bwla sangkha. Omo swkak ya ko thipinai. Omo thipinai. Omo hai khe dagar ma tongkha tang. Hai khe to swkak. Omo non borok gas cylinder tangla khe ta na. Iko pura yango. Tei tam tam oro borok manwi use khaimani tei tong. Oro hi oro ongkholiya. Gas cylinder simi na. Gas cylinder simi. O thaisa da bisingo thani da. Thani bisingo. Ang bo kotor bai simi tang kha ta. Kotor bai simi rwkha, o kotor to kisa hilik bwla. Ang bai grill thang pai kha ta. Tei nini kun sajaknai je tong? Tai sajaknai kwrwi kha. O je kok belai samani, abo chaliya ta belai. Chwng to. Acha, tei kisa oro swngjaknai khe, o norok bulai phuru party ni, ang abo hai party khaio, khaio hwnwi kisa borok samani abo bomo hai? Party abo parani borok phaibiyo hwnwi bini amano sao mani ang. Bini ama call khai phuru ta. Bini ama tamjani uansugwi party hwnwi wngkha. Kun saimaliya. Acha. Ringna khe to chwng ringwi mano, bejal wngwi tongo, tam phaiya tongnai ba. Ang call khailiya ta, je ani dol rokno phatse call khaikha ta ang, je ani kaka tongmani, bongno ringbai khe ta ang phapat. Aphuru phaio, aphuru phaikhe manjakha duijon, tei bad bai kharjakha, tei dadi phaikhe keb khar mangla kamo. Ang party ni borok se ano kun khaimaya ba hero kun sanai kwrwi. Keb kun sanai kwrwi. Kebo oro kok peplanai kwrwi, je party ni borok hwnwi. Abo parani. Boni kok si ta na. Iya, bini kok, abo parani borok hwnwi ang ja parani borok hwnma jaga no bo abo tam khnakha, kisa boyes thangjak diba, party ni borok hwnwi khnakha. Nini tei kunu saklaijak tei tong? Saklaijaknai kwrwi, tai kwrwi khe, hamsung. O khoroknwi no daborthi bai harjagwi khusuri tongnai nok kunao nukha na norok do, khusuri tongmani. A daborthi bai harjagwi borok tanani kirijak kha ta na. Nini parani bumung tamo? Ani para khe Borkathal. Bumung tamo? Bikos Debbarma. Oro koi bosor kha ba kya? Oro da tak bai 2 bosor kai tongo. Nwng khe tamo staff? Staff. Chaliya ta, yakari kha ta? Borok. Nini bumung khe? Nondo. Nini para boro? Telemura. Acha, nwng oro koi bosor kha kha? Der bosor kanai kha. Nwng tabuk nai tong ta chanai rokno na? Twi dului tong ta? A dino do bahai bo jaga norok ma khusur kha do sagadi. Chwng iko yango. Ang jephuru oro mai cha yakui manwi rok karna hin thangkha. Yang ni borok nongkhor phaibai khe ta na? Hingke ang phatsa breakfast bo ri rikha. Khwna phungo breakfast khai nangnai hinwi borok. Manwi rok tuni yakui tuna nai drop. Hingke nyo o je norok bo camera nukha na o kuchuk kotorma puila ongkhornai. Bo haiwi phatsa bono dagar rikha. Hingke tei masa Sumit Takarjola ni bo hai phuru kai ang ongkhor haikha. Doga pura soton naikha. Pura soton suka. Sona naimani ta? Sona naimani, log rina naimani omo. Hingke soimaliya. Borok group sa hai kela, dol kwbangma 11 jana. Hingke si phatsa Sumit o Takarjala ni pura datwi tongkha. Datwi chwngno oro harjak. Yang khoroksa phaikhe de. Tei khoroksa. Nwng da yango khujuri tong? Ang yang kunao, borok oro. Nwng khe o jaga o? Bomo hai bwkhang tong aphuru da borti bai harjak phuru? Tamsa sini pura bwsak bwswk kwlwi bai kha ta. Kono siliya pura. Hai raksi tongkha na? Nongno to CC camera o pura khujurjak se nuksio. Ma tes thwikha mo saisi maliya. Kirijak sokha. Nwng khe? Ang bo kirimale hapkha, yang chwng kwnwi singkha bai yang khai 11 jona. Kunu phano kha siliya? Kunu phano kha siliya ta. Aswk kirikha na? Aswk khe kirikha, bwkha ma jaga kwrwikha ani. Bahai, bomo hai wngkha? Pura bwkha, jemon borok bwtharjak ya da, atwi hai. Borok bwthar ako rahaino datwijak harjak hai. Kirima hapsukha ta aswk. Phola kwrwikha na deno? Pura kwrwikha. Norok khe ba omon kirimani bagwi nai ulo bono twi phai phuru teisa bu bu phika. Boro nwng da chwngno tana nainai hinwi. Ang buliya bono, ang ayango se kirimani ang yang se phailiya. Hwnkhe bono teisa hospital o twlangwi twi phai phuru kisa ma buliya. Ang ehe. Nwng buya? Ehe. Nwng le? Bujakliya. Thaisa bono buya na? Bono khe sap sap bukha aswk. Bo mar tong khwlai rwjakmani. Chwng phataro se aphuru ang bo doctor o thangkhala phatsa ani yakung oro gym ni dumbbell kwlaiwi pura robon thangkha. Borokno masa narak rimani ang. Masa borokno. Nwng khe boro thangkha sa aphuru? Aphuru ang oro phataro borok kwbangma ya deba. Hwnkhe aro tongkha ta gate o. Hwnkhe o Sumit no Takarjala hospital twlangwi teisa twi phai phuru aphuru de norok simi sing sina bwlasa? Ihi, aphuru buibo tongkho. Horo le? Horo to chwng tongo. Hwnkhe horni 2ta 3ta rogo phone buliya. Aphuru to bo sasing sing sina borok kwnwi ramthar bai. Bising bising borok tong le CC footage tong le chwng buya. Bwa, omorokno. Acha, norok khe hamwi pai tangwi thangliya, oro tangwi nai tongkha o chajak nungjakrokno. Eko chwngbo hamtwi teisa bwkha raknai hinwi tongkha ta. Hamsukya kho da norok? Hamkha. Chaya bwswk balok tongkha? Eko 2 bosor kan nai tongkha ta. Nwng le? Ang tak bai 23 ni simi haimani ang o center o. Tabuk tak 25 kai tongo. Hingke wngsukya kho ta mane nogo thangkhe atwino atwi da wng thangpino tesa. Mane nwngma bo balukha ba. Sakno confident kwrwi kho na? Aswk confidence rimiya ta. Mane ang nwngwi phano mano? Amtwi hai khe. Muchungwi phano mano. Nini le muda muchung kho? Muchung sukliya? Muchung liya. Tabuk khe tamo hamrwna muchungo obo hai borok rokno? Je nwngnai rokno kaham khaiwi tongsinai ta. Nwng khe tamo bwsakno control khai maya kho? Somoi somoi o sata san, "Ang kisa staff le norok le, ang kisa char sidi." Atwi rok le saya. Mane oro kunu amtwi wngkorok bebohar khaiya ta. Mane phatar rogo thangkha hinkhe tesa amtwi amtwi no bwkha tamjani hai wng ta, mane kirima hap ble phatar duniya rogo bo. Mane o jaga hwnkha khe pura biri bahai wng tongo khe bahai tamo? Biri da ma nwng na biri da khano tamo? Biri rok khe nwng nang tongo? Biri khano bo? Joto khaniya, oro no sa. Je nwngnai rok no? Norok khe biri rok ma nung kho? Haino waisa waisa nung da. Waisa waisa ta, daily ya. Thik ase. Hwnkhe o bithi khe chariya, jesa phano chariya, bithi charwi tongno, hwnkha hwnkhe o drug khe chariya. Hamna bo bithi charo bo, hwnkhe belai agla khe biri rok kaisa kuisa khanwi tong ta na. Ber aswk bo agla khaiya. Kaisa kuisa ta? Kaisa kuisa ta. O baksa borok bura rok tongya deba, borokni nwngnani muchung tongo, borokno ma khan ta. Tei tam tam khano? Tei to khanya biri khano. Obo sik simen na? Thik ase, ako. Hingke o rehab center o bomo hai choli kha, norok bo khna khna, borok tam saka James song. Pura video footage nukmani pore, pura kok khnamani pore, norok tam bujikha, tam uansuk, kisa siniyang tongkhe tini bagwi sinai, jotono hambai.